Le trocha blianos ha Rafa is treis a bheith mar Craobh rimme fórna buch go Tyrone. An aireocht o bonflach únt chaile hart of hénam liana. Nún aireocht a Comáin le canis Peile fe ergrid a hrisint. Bhí Comáin á flaharta agus Mark Hart a bar prep ní Kings Bend nach le canis. Ag Eoghain Senan Lam. Chaid an a chaid búisteach a Joe McGinn. Eoghain cushiach na McGinn de Shervaide. Eoghain sin mar hús. Oh, McGinn orchar isteach sa chuine. Sin special machas a machan sin a chuan ar acan tú an pásig agus teach mohian tú an daintir agus span go bheici tú seorbéis pásaí agus teach ó Senan Lam dá tá neart le Johnna go fáil aige ach tiontain sé teachas amach leireach agus sin díreachas teach san aingach anna críoch ar fad. Na chaidig déili Bucha a dro Rafferty an the cheanara a sé bugaráig agus spás oscaite an immert an ibre sé agus anna chleachta dintar an ngúiseach son is léir an bar trénála. Agus ha barna eile aimse acu agus fu Carís Gaite McGinn níl agus ha sé fós ar nósaí sé hé Joey Clark bogasteach de Shervaide agus an báide freagrathe Conor O'Neill. Sin anna críoch ar fad díreach tríd an lear agus be díama an dóin ar Comáin ar rís ní roir hiróin íon rud a ahrún sin chuí siad díreach tríd an lear agus nuair a crídi sé isteach láha ever an níon sin Conor O'Neill críicní sé go slachbar chláinní sé ar an talú é isteach sa cuine níor thug sé aon seans don cuilbeire Sean Allen agus tús ionteach don cluiche seo Tyrone. Caid buit an eis a ggóin Macalone. Agus imráir ra Eoghain in Georí. Eoghain O'Hare ha puint to get past live and Nashki O'Hare and Boyd. I'm sure sore cho immer Heroin. Well, sin emmers dáchreiste a rís an far sin never a chuig sé O'Hare is luclasí den scoithe agus nuair a bhrisin sé tríd a le seo anna cleiste ó Macalhome an pas sin a thugann sé an héana dó a ráis le Ruairi McCullough agus críoinn sé go slachhar san aingach a rís deile. Love an áirdige a chu deire ceannáir builteach feite ag Ryan Cassin sé timppó ní chreidirme Tá Boyd aimse Conor Ryan. Sin scóir an scoiach fan go bheici tú an pás isteach seo bhí sé fáineach danse isteach ar imime na Carnóga Comáin hílmuid ná rógur Comáin a gáil áitir bíach fan go bheici tú an pás ionteach isteach tuitin sé díreach an a láha go leor le Johnú aige agus críoinn sé go hionteach ar fad an sin. Eoghain Cownella O'Donnell agus McGinley amach den áirde McGinley a roiiste in ní cheachtaigh sin a bhacha in North Heverstick Eoghain O'Donnell hen lá fiera trasná baide feite ag Nugent láv an áirde agus an clúig céúra a rís deile na scórnaí feite ag McGinley in San Clair seo bhí sé milch na maiid go Harry an cruúin ach an bheiceann tú an dóid an bhaineann sé na líthirtí céige sin specialta amachchas amach bhí an pás curtha isteach go háirt néir ach tríd na láha agus an sin lena citóg le ní ró mór an de spás aige. Agus idir fad de boga ag seo mar bhí Tyrone na rahandar chuin cín a fi bliana hen nach dimróí boga beach raimar an na brístí garíach ar sin mar chríoch ó Macalhome cho fáinach éfachtach snasta leis a gríoch. Sin cool den ciad scoithú Macalhome a rís an líthroid bunte san éir ag an tíbhil den farc ag O'Hare bris siad amach le luas dáchreis an sin ach an pás curtha isteach ag an kick pass aber céig a meidir an sin. Agus hanadóg Derek Sheita ag an réitóir Jonathan Hines ó liamnach agus siad Tyrone go meid le ciaraí an tachan Eoghain.